Salamo se lau ma le fitu, o le alofa ma le angalelei o le antua I tangata. Vivi atu ia o tau ia Yehova, a wae le lei lava o ia, a wae whaavavau lava lo na alofa. Ia whapea lava o e wa whaolaina Yehova, o ila antou na ia whaolaina na ile lima o le whasawaa. Ma ua whaapotopoto ina I lantou mai nuu, mai sasae ma sisifo, mai leitu I matu ma leitu I tonga. Na whesea I lantou I le vau, I le ala e le I uia, e le I maua I lantou se a ai e nonofo ai. Sa mate la ina I lantou, ma fia inu. Na lai loa o lantou loto I totonu ia I lantou. O na ala langa leo I lantou ia Yehova I lo lantou puapua ngā. Na ia la vea ai ante I lantou na I o lantou ti ngā. Na ia taita ina foi I lantou I le ala tonu. Ina ia lantou o antu ai se a ai e nonofo ai. Ia vivi atu I lantou ia Yehova o na lona alofa. Ma ona vavenga na fai I le whanau o tangata. Awawa na whaamalie I le tangata fia inu. O le tangata matela ina foi wa ma ona mai I ante ia I le mea lelei. O e nonofo I le pouli uli ma le antau le oti. E ua nono atia I le tinga ma le ua mea. Awana lantou fou vale ia fionga le atua. Ma lantou ino I le pule a le silisili ese. O le mea lea na ia wha maula loina ai o lantou loto I le ngaruenga mamafa. Na pa uu I lantou. Ai le ai se fesosoani. O na lantou ala langa atu lea ia Yehova I lo lantou puapua ngā. Na ia whaola ina I lantou na I o lantou ti ngā. Na ia au maia I lantou na I le pouli uli ma le anta o le oti. Wana motusia fo I o lantou noanoanga. Ia vivi atu I lantou ia Yehova o no lona alofa. Ma ona vavenga na fai I le whanau o tangata. Awana ia le peti I pui apa me mea. Ma ua vavai ina whaamau a mea. O tangata valea o no lo lantou solitu la fono. Ma la lantou a mio leanga. Ua whati ngā ina ai I lantou. Ua ino I lantou I mea e ayu malava. Ua whalatalata fo I lantou I whai totoa o le oti. Ona ala langa leo I lantou ia Yehova I lo lantou puapua ngā. Na ia whaola ina I lantou na I o lantou ti ngā. Ua ia awina atula na fionga. Ma whaamalolo ia I lantou. Ma lavea ina ai na I lo lantou malaia. Ia vivi atu I lantou ia Yehova o na lona alofa. Ma ona vavenga na fai I le whanau o tangata. Ia lantou fai taulanga fo I taulanga o le viinga. Ma tau atu ma le oli ana ngā ruenga. O I lantou o e folau I waa I le sami. O e whai ngā ruenga I le vasateli. O I lantou ia lantou te waa ia ngā ruenga Yehova. Ma ona vavenga e whai le moana. Awa ua whetala iane ia. Ma whatupu ina le a whaa.
ua langa ai o na peau. E o ae I lātou I le langi. E toe o ifo I lalo. Ua liu suavai ai o lātou loto I le atu vale. E tau teva I lātou ma tau suai pei o le tangata o nā. Ua whau matia foi o lātou ātama mai o malava. O na lātou alalanga atu lea ia I o vailo lātou puapua ngā. Ua ia au maia I lātou na I o lātou ti ngā. Ua li ua ia lea whai le malu. Ua ta oto ia te ia le au pe au. O na lātou fia lea. Aua ua malu. Wana taita ina foi I lātou I le taulanga na lātou loto I ai. Ia vivi atu I lātou ia Yehova o na olona alofa. Ma ona vavenga na fai I le whanau o tangata. Ia lātou whane ia te ia I le whaapotopotonga o le nuu. Ma ia vivi atu ia te ia I le saufa inga to ina. E liua e ia vai tafu e whai mawao. O vai puna fo I e whai mwhanua nau mati. O le whanua lafu le mu e whai ma mea lafu a. O no le amio le anga e nono foai. E liua e ia le vao e whai ma vai lepa. O le whanua nau mati fo I e whai ma vai puna. Na te whano foi e ua mate la ina. E sa uni ai foi e I lātou o le a ai e nono foai. Ma lātou lulu ai saito I whanua. Ma toto ai to vine. E fua mai ai o na fua e tele. E whamanuia foi e ia I lātou. E matua whato tele ina foi I lātou. E le whai titia foi e ia lātou manu. Ua whato I titia foi I lātou ma whamaulaloina. Ona o le whasawa. Ma le anga ina. Ma le whaanoa noa. E whaino sie ia o alii. Ma whase se ina I lātou I le mea ngao. E leo iai se ala. Ai whae ina ia o le ua mativa na I le puapua ngā. Matui na ato a inga mo ia. E pei o se lafu mamoe. E iloa atu e ua mio tonu ma lātou oli ai. A o e a mio leanga o malava. E mapuni ai o lātou mutu. O le ua poto na te tausia nei mea. E iloa I lātou o mea alofa Yehova.